iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisen da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, ti surat nga intay kan biag ita, ket manipod iti pagayam, a nagpailinged iti nagan a Danica, nga iti agdama ket adda ijay Malaysia. Kastoy man ti surat ni Danica. Dear Miss F, ilinged na kumalatan iti nagan a Danica, taga Kagayanak, ngam addaak ita dito'y Malaysia. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko apay drama to'y padas ko nga iso ti puon ken makagapo no apay nga addak ita dito'y Malaysia. Kastoy man nga rod ti pakabuklan ti amin. Ay, densyo lakay, manganan. Anya nga ti masidaba ka. Ay, naglambong ak iti ugot ti kamuti kan okra lakay. Nangarami dakmetan iti sausawan. Bugo nga pinisitak iti kalamansi. Sakto naggalip iti kamatis. So ti pamigatan tayaw. Na. Una yung dayta pa nagsinnaay. At indog lang nga rudan na unag pa eh. Kasanaw ka isumanan ti masida. Kanayon alinambungan natin nga isawsaw iti bugoong. Di pa'y malanitan ti subil da tao. Una yun ti kastoy. Ay na. Ay kataganos tayo alakay. Saan tayo matabak nang. Agyaman tayo kit di Tanasalon at tayo nga urewan makukwarta tayo. Importante, saan tayo alumangan amangan. Makauman no kastoy akanayon. Agun natun da tao ngum di pa'y makaraman mo't iti naginawa apa nagbiag. Tata, naimbag nga orasyo. Kasama kang kasal di baraw. Anya masapul mau. Kuwa tata, bisita ko man di balasang yo, ani Danica. Na, apay abisitam ka nakasalsalon at may, o masakit na. Ni tata din siya man. Tiket ko sa wahin kayo, umay ko pasyaran. Ay, pasensya kan, awan ni Danica baraw. Napa, di ka bangi-bang nga ilay, jayan ti ikit na. Kit no nakita kla ita tata. Impakadak pa iti sa sarongkar ko kenkwana ita. Dagulit ka mo si kasalday. Imbaga lang arudan nga awan ni Danica. Ha? Kanuang gayam. Manipod ita, isardeng mo nasarsarong karang ti anak ko Gapaw tasan ka kaya para kenkwana. Siya ko na mismo timang busted ken ka. Aha? Saan ka mo siguro atulang? Nalawag mo siguro tinangag mo, salde. Unay kayo matantatang. Apay ngayong bagayo ka ni Saldi nga awana kita dito'y balay. Jagamin kayat day jay nga umay mangsarsarong karken ka. Anya nga ti masakbayam ken kuana, papada mo aman nalon, kasanon to ti panagbiagyaw into nagasawa kayaon. Nasingpat ni Saldi, tata. Oho, repay singpo na amin asingpo no mabisinan kamay. Oray man kat no baknang namat amin abaknang no konsumisyon kun tumatlaang. Kay kayat kun ati manalon tatang. Nasimsimple pa iti panagbiag. Ken no man bilang da kami ni Saldi ti agkagasat. Sigurado asahanak to nga agbisin iti danana ta nagagatmat. Apay naklon maon.
Saan pa'y tatang? Ay, siguraduam dani ka, ta da kayat ko aparakan ka. Anya? Da kayo tiyag pili para kanyak? Sana balay, tapag saya ata mo ijipilyak parakan ka. Napintas to tiag bali na masakbaya manakaw. San lang a buksit ti mabsog, no di pa'y kapatibul sa datao. Oh, tata din siya. Mabalin ka dito pamasyaran di balay, oh. Umay ko kumapasyaran tayo palasang yun. Ay, Juan Brian, day talagayam. Anya oras ka mabalin nga umay ta, umala, agtulagtan, umay ka. Nagatap to mo dyan na kayo, tata. Di kag tanag, siyak ti makamaw, Brian. Nasayat nga ron mo kas tata. Sana natap ni Dani ka, Sir Brian. Mabayin la siguro kada kayaw. Gaputa mo na abak ng kayaw. Isuan nagasat dyan ako, no kursunadam, sir. Talaga kursunadak dyan mo, tata. Napintas ngamin. Kan nagmayan ti pamagina. Ay, uwan, sir. Ay, siyempre, imala. Isuan napintas di balasang kao. Mayat ti polimika. Diyak kayat day dya, Brian tatang. Nakaperpres ko. Kasla sino akababaknangan. Nakalaslastog. Diyak kayat tikas dya agalat ti lalaki. Muray tada mo ipalastog na. Tinarigat, diagin lalastog, maawa mo paglastog na. Ay basta. Saan ko akayat day dya, Brian Ay, tatang? shh! Sana natangkin ti ulom si ka. Di nakibabayin kini Sir Brian. Umas asidig lang arodan ti swerte. Panawam ki din. Ay, usarin man ta panunot mo. Tata, Urnusem ket tabagi maun. Sang wam ni Mr. Baknang. Agyaman naktasin ako nagdani ka. Amo, nagpintas ka talaga. ibagamon na niya ti masapol mo. Kasta ganti kahat mo ah. Direct to the point. Okay. Kayat ka lang nagdani ka. Ha? Kayat ka nga ikalaisan o laki di tamayat ka. Amo, nagano ti babae nga papatay ka niya ka. Agam, nagasat ka atas si Kati Ursunadak. Oh, Ay, opo. Nakaperpres ko talaga dito ya, Brian. Ay, nasurun kon. ada ka di pagbagam ading napintas? Ay, awan, Sir Brian. Kunak, ibagamon na niya tigagaram tani. Ado pa'y ti aramidag. Aklunan na kon. Tapno ikalaysa ka adagos. Bongga ti agbalin na kalaysa ta. Kumusta ti panagsarita ko ni Sir Brian? Naglastog. Panagsasaw na pailang. Sanan ang makapasa kanyak. Ay, jakla kaya tikas di klasin ti tao, tatang. Kuray na lastog ta damo pagpalastog na kuna manen. Kasya talaga ti kababalin na ah. Jakla maanusan akasasaw iti mabayag. Tikas di a tao. Ay, di kag balin amaagsi ka. Sungbatam ki din ni Sir Brian tapno bumak ng kamitain. Mamin ano mo la sumungbat ti wen. Nagado pa yung reklamo may. Uray awan ti bumakbak ng tatang no makidenak mat iti nakaperpris ko a tao. Ay, di ka man nagbalin ang mulanglang si kadani ka. Saan anatangkin ti ulom ko na manain? Tatang! Ay, lakay. Madimot ano pilitom kit din dyan anak ta maki asawa iti di na kayat. May saka mga bakitan. Din show. Pampanunuto la ti pagsayatan di anak tangam kontraan na manain. Kasanukat maasyanak mat iti anak ta. Ipilit mo matkan kwa na ti di na mat kayat. Masursuro ng tumilang nga ayaten ni Brian oray kita. Ambisyoso ka lang amin unay. Uray pati anak mo. Kayat mo nga aramatan tapno laang sumaya at ti panagbiag mo. Ay, saan la para kanya kay da? Ni Danica ti adada mairanaw na makiasawa ka ni Sir Brian. Utak ti aramatan. Napintas to ti agbalin na masakbayan ti anak ta. No ni Sir Brian ti pakiasawaan na. Saan kat aday ti asal day.
Anya ka diti maipay ko kan ka, tatad din siya. Ay, sir, umutang ako mano dapan nakabalin na. Ta sa kaagtay nakasalda dagak. Tano dya masakaging ga umay alawas ko kwantaon din ng saldak tinaga. Iso nga min tinagsaritaan mi, sir. Kasta ka ni tata? Uwan. Kakaisuna atalon ko na jay, sir. Insaldak iday, ta na ospital ti anak kaw. Pawanin at ipagbiyagan may no alaendan. Okay, hindi kagda nagtata. Tatulungan ka. Agpay so, sir. Wen tata, tulungan ka ko naklangaro dan. Uray saan yun abayadan ti ited ko akwartakan ka. Ang amiti may sa kondisyon. Anya kondisyon, sir. Ikalay sak ni Dani kang anak yun. Ah, O niya, mayat kayo iti dayta kondisyon ko? Lakay, makabulan ng tinapalabas, manipod inyawid ni Brian ti anak ta. Ngam, di pa pimasyar dito'y balay. Wengar road. Ang mamangan no makumikom dalang ka nagiti business ni Brian. Kanya ti amaw, mamangan kiidimit no may dagpa siya rin ton malam. Wano inton bigat. Wano kadagiti sumarsaron no paingal daw. Ay, sapay la kumatakas tangagpaiso din siyo. Masigurado ka na saya ti kasasaad ti anak ta iti sidong ni Brian. Awan pagbabawian na tabak nang ni Brian. Magatang na amin akay kayat na. Tadi ka, so di no tinagkapam ha? Di mat imbaon nakamapan gumatang kadagiti masapsapol dito'y balay. Apay nga ita ka lasong bet. At dalalaki man niya. Ay, agpudno ka! Anay ko, team agad, di mo masmasan, masaksakitanag. Ay, batanak, Brian. Amok ang nagsarak kayo iti day Saldi. Saan kami ang nagsarak ka ni Saldi, Brian? Nagawi na kadagos, kalpasan ti pa nag-grocery. Di kagkam kamali, Dani ka. Tasaan la day tatilak amam numadok talak nga dalalakim. Dani ka, mangtad ka man iti arak. Darasam, When Brian, mabit lang. darasam ti aggunay. Di ka man agmikki-mikki. Ato yan ti arak ko. Ay, unay abayag mo. Ay, Ay ko, Brian, gusto ko man. Anya launay ti basol ko kan ka. Kanayon nakmat na tong pangan kan bugbugan. Damagan pa lang. Malas iti biyag ko. Manipot ididimtang ka. Kanayo na ka maabak iti sugal. Iso day tatirumbangkan ka. Buisit ka, babae. Awang sir-sirbing na sawa. May sapay man. Austin, Brian! Ay, Kitaan nyo ti bunga ti aramid yun, tatang. ako No didak ko mapinilit idi ang makikalay sa ni Brian. Saan ko magasto'y tinagmanagak? Kakasya ka bugbugbugan ni Brian. Tunggal sumangput anaabak iti sugal. Ayop day jay ataw. Ay, idarom ko day jay ataw. Ay na, kunakto pa saan ang mapagtalkan day jaya tao. Basol mo ti amen din siya. Basol mao, ambisyoso ka lang amin unay. Ay, anya nga ita tinagbanagan ti anak ta. Ay, agsagsagrap iti kinaambisyosom. Kunam apagsayatan na, ngam saan matapa kay rubuan na gayam. Anak kaw, pakaw ka na naka. Diyan mo amu akas to, iti pagbanagan ti amin. Iti amok tagbalin ananam ay ti biyag mo iti sidong ni Brian. Ang saan mo gayam ta demonyo mo day dya tao.
Sinurot nak idi ni Brian iti balay dagiti dadakkel ko. Nagkari adinan ulitan pa iti panangkabkabil na kanyak ngem jakon simurot a nagawid kenkwana. Imbagak ajak pulos inayat daytoy uray nakikallay saak kenkwana gapu ta nagtungpalak lang idi iti kayat ti amak. Manipod idi tinakmetten sinublianan pay, banag a nakaragsakak. Tinulungan nak ti maysa akasinsin ko kat inpagnak dagiti papeles ko. Agliman atawan ko ita dito'y Malaysia. Nadamag ko nga addamoten kadandan na ita ni Brian. Jakmat ni namnama nga iti kaaddak dito'y Malaysia kat agsabat manen ti dalan mi ken ni Saldi. Sigun kenkwana baro pay laeng nga aging ga ita gaputa syaklaeng kano ti babae nga inayat na. Miss F, dawatek man ti kapanunutam no anya ti rumbang nga aramidak. Iti may kadwa agundaway agar aramanen ni Saldi. Ket mariknak nga agayatak met kenkwana. Ngem maamakak taamangan no adda ibaga ti sabali a tao. Nang runa ket nagkasar kami ken ni Brian. Ditoy ko nagibusan toy surat ko ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama na. Toy pagayam mo, Danica. Ken ka pagayam, Danica. Nuti kunam katipan nakiasawa manen, panagkunak kat awan parikot iti dayta. Nakunammet nga adan kadandan na ni Brian. Ken maysa, saan mo met nga inayat daytoy. Awan met anak yo. Saan mo apanunutan ti ibaga ti sabali a tao. Ti importante ita ket noan niya ti pagragsakam. Manun atawan asaan kayong agdandan na ka ni Brian. Manumetten atawan anagsina kayo. Mabalin yon tumetten nga ipagna ti annulment tapno makapagkalaysa kayo kani Saldi. Nalabit ada kayo kani Saldi ti agkagasat. Alakastan pagayam Danica ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam. Ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.